Мадзал райдыдта уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты раздӕры казармӕйы. Ацы бынат уыд гуырдзиаг ӕфсӕддонты фыццаг нысан. Фидауынгӕнӕг тыхты сӕйраг хӕс ӕрмӕстдӕр уыд сабырад, ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад сифтонг кӕнын ӕмӕ сӕм ӕхсӕнпаддзахадон бадзырдтӕм гӕсгӕ ӕвналӕн нӕ уыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг Гуырдзыстоны нӕ баурӕдта, фӕмард дзы 70 фидауынгӕнӕгӕй фылдӕр. Йӕ цард Ирыстоны сомбоны тыххӕй ацы ран радта лейтенант Галуанты Олег, йӕ ӕфсӕддон фӕсномыг Амур. 32-аздзыд нӕлгоймаг службӕ кодта Хъахъхъӕнынады министрады развӕдсгарӕн службӕйы. Ӕвдӕмӕй ӕстӕм августы ӕхсӕвы лейтенант уыд цӕстдарӕн пункты, ӕххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс. Знаджы ӕхстытӕм нӕ кӕсгӕйӕ Олег баззад йӕ бынаты. Рацийӕ хъусын кодта, гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ Цхинвалы рдӕм куыд цыдысты ӕмӕ лӕвӕрдта знаджы артиллерийы координаттӕ. Ӕстӕм августы райсомы ӕхсӕз сахатыл цӕстдарӕн пункт ныппырх ис танчы нӕмыджы комкоммӕ ӕхстӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. 2007 азы хӕсты рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй. Делегаци ма дидинтӕ сывӕрдта Уӕрӕсейы хъайтар Денис Ветчиновы цыртдзӕвӕныл. Уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмард 2008 азы. Уӕрӕсейы хъайтары ном майор Ветчинов райста йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Фарастӕм августы уый фервӕзын кодта уӕрӕсейаг журналистты къорды, кӕцытӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады колоннӕимӕ иумӕ бахаудысты ӕхстыты бын. Бирӕ цӕфтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ рынчындонмӕ ласгӕ амард. Дарддӕр делегаци йӕ фӕндаг акодта Тъбеты хъӕумӕ. Ацы ран 80 азы размӕ милицийы сӕрмагонд къорды кусджытӕ тохы бацыдысты гуырдзиаг агрессортимӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз, Къӕбысты Алан, Дзӕхойты Валери, Мӕлдзыгаты Сослан, Плиты Тамаз, Санахъоты Алан ӕмӕ Быценты Гайоз фӕмард сты. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрыны церемони адарддӕр сыгъд удты музейы. Зары фӕндаг Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ хуыдтой царды фӕндаг, бирӕтӕн ссис ӕцӕг мӕлӕты фӕндаг. Гуырдзиаг тыхгӕнджыты нӕмгуытӕй фӕмард сты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, хистӕр кары адӕм. Сыгъд удты музей ис Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы Зары фӕндагмӕ фӕзилӕны. Уым ныр 80 азы лӕууы 12 машинӕйы, басыгътой сӕ гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ ӕд бӕлцӕттӕ, хӕстӕй алидзынмӕ куы хъавыдысты, уӕд. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны экс-президент Гаглойты Алан дидинтӕ сывӕрдта йӕ ныййарджытӕ августы хӕсты рӕстӕджы цы ран фӕмард сты, уыцы бынаты. Церемонийы хатт райста республикӕйы президенты хӕстӕ ххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. 2007 азы ӕстӕм августы гуырдзиаг хӕстонтӕ уӕззау бронетехникӕйыл Тъбеты хъӕуӕй бахъавыдысты Цхинвалмӕ ӕрхизын. Сӕ размӕ ӕрлӕууыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады развӕдсгарджыты къорд ӕдӕппӕтӕй фараст адӕймаг. Кӕд ӕмӕ знаг нымӕцӕй ӕмӕ техникӕйӕ фылдӕр уыд, уӕддӕр сын бантыст сӕ бауромын, фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы уӕззау цӕфтӕй фӕмард сты Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт. Сӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Уацамонгӕйы орденӕй. Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор ӕмӕ Гӕззаты Инал та фӕмард сты дуадӕсӕм скъолайы цур. Абон хъӕбатырты цырты цур сывӕрдтой веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ. Церемони фӕцис Итраписы хъӕуы, уым ссардтой майор Владимир Едаменкойы рухс ном. 2007 азы фарастӕм августы хъайтар уӕлдӕфӕй хъахъхъӕдта фӕндзайӕстӕм ӕфсады уырыссаг ӕфсӕддонты танчы колоннӕ. Хъыгагӕн ын йӕ хӕдтӕхӕг спырх кодтой гуырдзиаг хӕдтӕхджытӕ, ӕрхауд ацы бынаты. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъайтары ном. 2010 азы та Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕ майданӕй. Бязырты Стелла, Гуыдзыдтаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.